Grand. Koto innon kono inte ɗon? Koto. Goto hono inteɗaa? Vas-y. C'est pas grave. Yaafo nan koto. Yaafo dogu de. Yaafo dogu lekki an de nan. Dogu lekki Tamiyanu. Ndaari a laɓɓay jooni dey. Et puis le frère là, il est très gentil. Fait plaisir, hein? Non, et puis il est beau avec ça. On peut aimer son frère comme ça. Non, koto an fota e jooni, mi ɗaɓɓana mo ɓeyngu. Hara ko mo Allah waɗi barki e mum. Koto ɗa faalaa jombude? Aw. Daneejo ka ɓaleejo? Ko heɓuɗaa o? Awa fota e jooni, hara yiɗo ma o no faalaa. Ko mo faalaa ɓe moodi? Teddugal e mon, koto an no ɗo. O foti moƴƴa non. Waaw. Allez, mes amours. Ko mbo faalaa ɓe moodi. Ndaare koto an no fotiri non. Yii, mes félicitations. Koto en ndaare debbo daneejo ga ɓaleejo. Aw. Awa addanee lan CV ji mon ɗin. Koto an no faalaa ɓeyngu, hara ko fotuɗo. Mo Allah waɗi barki e mum. On peut faire ça. Mes amours, ne rejetons pas ces personnes, hein. Il faut les aider, les soutenir, les chérir, leur montrer un amour. Waaw. Sa gayni holloyaa mi honto waalta na? A nani? Ndaaren si en ɗaɓɓay ɓeyngu hara ko marɗo mbuuɗi, hara o darnana en suudu ko wonon ka. C'est ça même. Hannde no woodi rewɓe faalaaɓe dewgal, sa jombi ɓe tun ɓe darnay suudu ko wonon na? Si en gayni ɗo may ka restaurant ne? Aw. Baaba, si en gayni ɗo e yaay ka restaurant ka? Aw. Ko ɗum nge ñaametee hiɗɗon keke? Liƴƴi? Aw. On peut faire ça. Assistance humanitaire d'urgence, l'une des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Un dimanche parfumé parce que c'est un dimanche qui nous permet d'être très solidaires aussi auprès de ces personnes qui ne vont jamais oublier cet amour que nous les apportons. Puisque juste après le marigot, on va aller avec eux, Inch'Allah, faire d'abord du shopping photo. Juste après, on va passer aussi à être avec eux dans un restaurant le plus magnifique de ma ville, Carrefour. Maman, coucou à tout le monde, les partenaires de confiance. Allez, on revient. Monsieur. Ah. Hey. Koto an jombata o ittay ɗo buy. Waaw. An no foti moƴƴa non ɗa foti. Ko mbo faalanaa lan koto an ɓeya. Ittu moƴƴa ga, ga, ittu. Huɓɓin. Ko tan ɓe ittude ɗum on. Grand de ino barmata fu suwatta. Way. O ñandaaki. Non, c'est bon, so jonnaali on accee, so jonnaali on ka. Koto acca hakke nani? Ko laɓɓina koyɗe ɗen fof nani? Hano ɗo ko fembiɗaa ko laaɓi ka. Ko tawi non ɗo ko laaɓi kono laɓaane, ndaari hakkunde ɗo e ngal koyngal ɗo. No seedi on, no ɓanni ngal ɗo ɗo. Ayi. Ay no laaɓi ka. Donc, soondo wo soondo. Hay si tawi woni hara ka maakiti wonɗaa waalude, eɗen fewti e jumaa julɓe on kadi wallitagol ɗen, fii ya accu waalugol ka maakiti. Inɗa nde kon toni ka mon de? Daara ne? Ella ala. Kono goɗɗo wonde kadi ya laɓɓintoto seeɗa seeɗa nan de. Tuɗungal ɗo kadi o semba ngal ɗo de. Ngayni ɗo non jooni, ɓe ara loota ma nani, si Allah jaɓi. Doy.